Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Julai 2017 cómbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Bustongor lama saidottú asé dé Ulapor mazé giyói dé hailla BJP ye sáik goríbar bahana di tinnú alemoré dóriyaré becá-becí maradóra gorí nigiyé goi. Mongdór doine Godusárattú sairjon Rohingyaré gudáttu dóriyaré ehón hítararé muúntu dó súru di fotú mari ammú kúille tarár ruŋottú. Bustongor elaka Monjitong hoóde Sófarangot húnir mamala ekkán óiye eggúa Rohingyar. Bangladecót noiya rifuzi aiccé dé híinoré WFP ttú racón dedde híinoré doiya ókkole ulot-fulot gorí mustahékor héçe foóñsito noder. Toónottú soil nizaitó dé Mongdúr doine híinoré ehón hókumote bon gorí donor zoriya becá-becí duk far Rohingya ókkol. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Bustongor lama saidottú asé dé Ulape farar mazé giyói dé hailla negasoñ ókkole fararé sáik goríbolla góille dé woktór mazé gór gór góli manúic ókkol niyalai intun susaran loi sáik gorér. Híya baade góror mazé dó dama asé né yiáno sar. Hítara sáik gorédde woktót ekkán góror mazé uggúa biyarimma fua neçi accíl dé híyanolla bóli góror bútore góille dé woktót abbar neçar mazé faiyé dé híyanolla biyarimma fua híbaré yó bon gorí ligiyé goi. Yá baade madarasaré fotú maribálla giyé dé woktót madarasar mazé tinnú aleme boiyaré hotábattára hoódde woktór mazé hítara tin zonoré dóriyaré bon gorí ligiyé goi. Ek nomborot Moulovi Muhammad Alom, Moulovi Anuwar, Moulovi Enayetullah, ítara tin zonoré dóriyaré hora mari ligiyé goi dé. Ar hítararé becá-becí beizzoti goijjé ar maradóra goijjé. Ehón hítararé Fuimalir Nessé Táise kengor mazé raikké dé híyan zana giyé. Tarár halot ehón foijjonto nazuk dé híyanolla tamam Rohingya ókkoloré duar aros goijjé. Mongdór doine Godusárattú giyói dé 16 tarikor din rait 13 thaimor mazé Mejjicon Sekkengottú negasoñ ókkol aái baade gudattú sairjon Rohingyaré dóriyaré nigil goi. Híin óilde ek nomborot Muhammad Toiyob bin Mason, Arifullah bin Mason, Jomil Ahmad bin Habiullah, Kasim bin Ayub. Hítararé dóijje dé din loti Mejjicon Sekkengor mazé raikkíl. Ehón hítararé muúntu dó súru di fotú mari loiyaré Mongdú tarár ruŋor mazé foóñsai diyé. Ehón tarálla ammú baindé dé híyan farattú zanaiyé. Héndilla kosúri sára Rohingya ókkol foittó din dóri dóri nizaiyaré zendilla mone hoó héndilla kes bañdí lamba lamba sáza ókkol diyat asé, héndilla hár elakar mazé foittó din gorát asé dé. Bustongor elaka Monjitong hoóde Sófarangot ekzon Rohingya zibár nam Abdur Rocid, 22 tarikor din híba lamba thaim foijjonto góror mazé nuaiyér, házi giyé goi, ziyanolla tuaibálla niyóille dé woktót hálor hañsar mazé híbar lacoré híbar golar mazé hún goijjé dé húnir nicána asé dé héndilla lac híbar faa giyé. Yá baade ehón foijjonto húni hone goijjé dé ar kiyólla goijjé dé yián fakka goríyaré zani nofaré. Hás gorí ehón foijjonto hé farar Rohingya ókkol héndilla mamala loiyaré farar masum Rohingya ókkoloré hókumote becá-becí zulum goré dé híyanor dhoror mazé asé dé yián tamam Rohingya ókkoloré zanaiyé. Bangladecót asé dé Rohingya noiya rifuzi ókkol zetará asé, hítararé yar agottú UNHCR e toitta rejistar goríyaré ítararé ekkán ekkán green card dil, ziyán loi taráre kissú racón fati dito. Ar WFP e racón fati dibálla bóliyaré kissú Bangladecór manúic loiyaré ham híinoré fura gorér. Ehón ze manúic ókkoloré WFP ttú racón dibálla bóliyaré mutaim goijjé, héndilla manúic ókkole ehón kissú maincóre de ar kissú maincóre node. Hás gorí hítara raicen súra de thukin ókkol asé dé híinoré bisi féle ar híya baade hítarattú zendilla mone hoó héndilla goríyaré zaré mone hoó taré de, mone nohoó dé hítare node. Yíanolla bóliyaré ehón Rohingya ókkol becá-becí dukkót asé dé híyan zanaiyé. Ar zetararé marum gorí félaiyé hítara honó zagat zaiyaré komplain goríbolla yó honó torika tuwai nofaré bóliyaré zanaiyé. Ehón Mongdúr thoónottú ze honó gañor mazé sóilfat nizaití ziín yar age garíolaré thiañ foicá di, yar baade cek point ókkolor mazé thiañ foicá diyaré e hátkana sóilfat gañor sáidor mazé loi zaitó, zendilla Mongdúr doine uttore. Ehón Ino saf gorí militari adde Negaso ókkole bon gorí di félaiye. Ze honó garir mazé ek bosta soil faiyé dé óile, za soil hítare yó dóri góla féler, híya baade soil ó hári loi féler, híya baade ehón Rohingya ókkol beca beci musibotot fori giyé goi. Hás gorí baricár thaimor mazé soil fat no miledde boktot hókumote saái sitiyaré Rohingya ókkolor uore zulum yián gorér bóliyaré hár elakattú zanar. Ehónor boktot baricár mousum de híyanolla bóliyaré farar mazé honó soil fat no fa. Hás gorí Mongdúttu nizai no faredde óile ehón Rohingya ókkol sang sang uácca táiyaré duk faibálla plan goijjé bóliyaré Rohingya ókkole hoór. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.